Eh, ako na to. Happy birthday, Daddy. Ay, sabay. Wait. Go. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday, Daddy. Jay. Happy birthday, Daddy. Ikaw ba na? Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday. Sige, kurawa na. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Yay! Asa Daddy? Asa Daddy? Asa man Daddy be? Sabi mo, nakikita yung kambal ba? Si Kambal ba? Oo na. Kambal. Mama. What man? Matagal ako sa bawa mo. Dali. I-scoop mo. May unod tisitan na. Oo. Ang sakit na. Ang pahaba ng buhay. Sure, sana all mahaba. Hindi magnakot. Ay nala pag fish lanay ya sa bawlanan imo. Fish. Dapat may fish. Fish. Kuha ka mo. Puri man yan. Yan na. Ano yun ma? Mga isda. Namugod na pina. Ikaw ay. Oo, sa baba. Tumaon na na. Okay, nagpudyo ang usa. Tunga na lang kita, dads. Tamuan, pagkuhit na lang. Hindi lang ako mag-isda sa bawa. Ma, asa maimong kuan, ma.